Hildegunni er 1-0 sigur á Fylki. Hver er svona þín fyrsti viðbrögð? Bara mjög sátt, þetta var bara mjög mikilvægt stig fyrir okkur núna. Ég sér bara á því. Þú skorar hann að glæst upp mark, kannski til að lýsa því aðeins fyrir mér? Já, ég er bara, veit ég okkur ég ákveð bara að skjóta. Og það gekk svona vel. Þú varst nú nánast búin að skora annað mark en aðeins áður. Hefði Betsi átti að láta boltan vera þá hefði hann farið inn? Svona er það bara, en ég meina, hún læri bara, já. Þetta var aðeins við gráðið þannig kannski? Nei, hún var bara tryggjað alveg, en... Þú kom með 7 mörk í deildinni sumar, ertu sátt með þína eigin frammistu? Já, ég sátt með hana með að við í fyrra og... Það er IBF í næsta leikja ykkur, hvernig leggst það í þig? Bara vel, sko, bara ekkert annað en 3 stig í búið þar. Gangið vel. Takk.